السلام عليكم، مرحبا بكم وصحة رمضانكم. اليوم ان شاء الله دوك نهضر لكم على حالي زيفينمون اللي كانوا يوقعوا في لو موا تاع رمضان. علاش؟ سي بور سوليني بلي وقت في لو موا تاع رمضان سي الشهر تاع البركات وتاع الخير. دونك المسلمين بكري كانوا يعملوا énormément ils faisaient énormément d'efforts et ils s'appliquaient fortement, principalement les batailles ou les guerres où il y a eu énormément de conquêtes au cours de ce mois-ci. دوك نهضر لكم شويه تانيك على رمضان وقت تلمسان كومون سا سباسي و فان 19 ديبي 20 ايفيدامون ما تبدلش بزاف مي بصح on va soulever quelques traits ولا quelques traditions spécifiques اللي كانوا يعملوها ولا كانوا يكثروا منها تلمسانين تاع بكري. دونك نبدا لكم بحال البروفيرب تاع بكري كان في التلمسان كانوا يقولوا اللي يعول على رمضان يصبر على الجوع والعطش. اللي يعول على رمضان يصبر على الجوع والعطش. C'est-à-dire, ce dicton peut avoir deux significations différentes. La première, c'est que celui qui prend la résolution de faire le Ramadan doit savoir supporter la faim et la soif. Ou encore, celui qui se propose un but doit accepter les moyens qui y mènent. Qui veut la fin veut les moyens. Donc هذه عندك زوج تاع لي سيتوياسيون اللي تقد تهضر عليه افكتيفمون في رمضان. واحد الانسان اللي يحب يبدا رمضان ولا يحب يصوم رمضان ولا يدير ليه يصوم يعول على رمضان يعول على الجوع ولا العطش. ولا تانيك حال الانسان اللي عنده يعمل ان اوبجيكتيف عنده واحد الهدف في حياته. دونك يفو كو يزير راسو يفو كيل سوا يفو كيل سابليك يفو كيل سوا كما نقولوا محزم لهذاك ليفينمون. دونك اون لوي دي اللي يعول على رمضان يصبر على الجوع والعطش. دونك هذا c'est un proverbe et vous voyez bien بلي le sens تاعو on peut jouer, on peut utiliser, on peut le mettre dans plusieurs situations différentes s'il faut. Alors donc نبدا لكم وقت نبدا لكم لا بارتي هذه نبدا لها وي كاين بحال لا كيسيون تانيك سقساوني على لا لتر هذيك لا ديرنيير لتر جي بوبليي بحال لا لتر على تاع الحفيد تاع مراسل بن زيان اللي عملها اللي كان ستايلات دبلوماتيك اللي كانوا يرسلوهم مع سيتي دي زيشونج دبلوماتيك اللي كانوا يوقعوا مع برينسيبالمون مع لو روا تاع جام 2 اللي كان قابض هو لي زيل باليا وبرشلونه فالونس هذيك الجهه. Donc elle c'est une lettre authentique, mais parfois comme واحد قال لي elle se trouve où هذيك les lettres. شوف la richesse نتاعنا ماش غاش تفتشوا عليها في الجيري honnêtement. Tout ce que l'Algérie avait ou toute une grande partie de l'histoire de l'Algérie ou le Maghreb ou le musulman se trouve à les Occidentaux. Énormément de manuscrits, énormément de lettres diplomatiques, de trésors qui se trouvent ailleurs et qui se vendent dans les enchères. Parfois, dans les occasions, dans les enchères. Ou la technique, par exemple, qui les universités ou les musées internationaux. يحلوا لكم البيبان مي يفو سوفون هكذا اون لاتر كي اكومباني فوتر علاش خاصك تخدم بهاد لا لاتر كالي لو بروجي نتاعك. وهما يعملوا لكم دي سكان يعملوا لكم دي نيميريزاسيون مي تو ديبون تانيك لوتيليزاسيون تاعها. اسكو ا تيتر بيرسونيل اسكو سي اون ريشيرش يونيفرسيتير اسكو سي pour la publier dans un livre dans un documentaire télévisé. Donc tout dépend هادو le but نتاعك. Donc le prix il change et parfois ايفيدامون هما مراش ماشيين دوكا ماشيين يطلبوا بحال ارشيفيس ولا بحال واحد يخدم بحال بيبليوتيك باش يعمل لك هذوك لي سكان. ولا يقول لك تقد تجي تينا سور بلاص و tu prends un appareil photo وتصور بصح ما سكانيولكش. بور سكاني il faut tant d'argent. Ça dépend 50 40 80 ça peut aller jusqu'à 400 500 euros l'utilisation تاع هذاك le document ولا هذيك لا lettre. Donc les lettres elles existent, elles sont la propriété le musée d'Aragon en Espagne. Ou pour avoir l'accès mais il faut faire un projet évidemment. Donc demain c'est lundi. Demain donc في الجزيرة الوثائقية donc il faut un documentaire à Tlemcen. C'est un très beau documentaire. J'ai participé à ce documentaire. Vous allez assister à un passage avec le documentaire. C'est une autre façon de voir Tlemcen, mais c'est toujours les Tlemcen comme les autres. En tout cas, c'est une nouvelle façon d'exposer
l'histoire تاع تلمسان. Donc demain il passera à l'heure 19h heure algérienne في الجزيرة الوثائقية الجزيرة دوكيومنتري ولا عندك يعاودوه تانيك le mardi يعاودوه à 14h heure algérienne évidemment. Donc je vous conseille de le voir parce que c'est très intéressant. Donc هادو c'est des parenthèses en tout cas. Donc Ramadan évidemment Ramadan c'est شهر البركات شهر الخيرات كل شيء يزيد فيه normalement الناس كي يجيها رمضان الناس تريح on se repose on se fatigue pas bien au contraire on travaille davantage الناس تخدم normalement بكري جدودا كانوا يخدموا encore et encore في رمضان يقول لك رمضان يجي الخير نتاعو دونك لي كوميرس كامل الناس تخدم كامل الناس تاكل وتشرب نورمالمون ما يبقاش المسكين ولا ما يبقى حتى محتاج وقت رمضان ولا نهار العيد دونك سي سا لا تراديسيون ميزولمان لا تراديسيون اسلاميك ولا لا تراديسيون في البلدان المسلمه دونك هذا العام سي سبيسيفيك بارابور كوفيد اي تو مي على ليبوك سيتي هكذا الناس ترخص في السلعه الناس تنقص في السلعه باش كامل باش بور كو تو سوا اكسيسيبل تو سوا دوني تو سوا اوفير تو سوا ابوردابل للناس كامل بون حنا اون شونج حنا هاد الوقت في وقتنا الناس كيجي رمضان يزيدوا في السلعه ويقعدوا يغشوا ايتو مي بون ان توكا على كل حال دونك سي سا لا نورم سكو الخير يزيد والناس ولا شاريتي تزيد والصدقات وقت التلمسه وقت الدوله الزيانيه الصدقات كانوا يكثروا بزاف الناس كتصدق بزاف حتى لي بارفوا اللي ما يصيبوش المسكين وقت الدوله الزيانيه تالمو كانت الناس تسارع الناس ال سو بريسيبيتي بور فير دو بيان بور بارطاجي لو بونور بور بارطاجي الخير مع الناس دونك جينيرالمون قبل رمضان في وقت الدوله الزيانه كانوا ينيطوايو الجوامع يدخلوا الجوامع يسكدوهم ينيطوايو لي طابي يبنترو اون توكا كانوا يتحفوا الجوامع باسكو رمضان سي اوسي سي اون سيليبراسيون قرانيك باسكو الناس قد تحفظ وتقرا القران هذاك الوقت دونك كانوا ينيطوايو الجوامع كانوا يعملوا تانيك البخور يعملوا الصندل يعملوا المسك يعملوا الجاوي هكذا في وسط الجوامع باش كي تدخل تانيك تحس بروحك تحس براسك بلي راك مريح تدخل الجامع ماشي باش ترقد لا تدخل الجامع باش كي تقرا القران tu te reposes c'est reposant de lire ولا d'écouter القران ولا de se faire la prière تاع التراويح ça repose ça fatigue pas mais ça repose دونك هذا هو ابوبري وقت الجوامع كيفاش كانوا يعملوه والناس كانت تسارع كان حل الشيخ حل الامام وقت الدوله الزيانيه كان كيسمو ابو العباس الزواوي وهذا ابو العباس الزواوي كان عنده حاله فوا كانت عنده اون تري بال فوا كان يجود غايه القران دونك الناس كانت تسارع كانت تبكر باش تدخل للجامع وكان في الجامع الكبير كانت تبكر تدخل للجامع الكبير غير باش تقبط بلاصتها وتسمع له كيقرا القران باش تريح بور كال سو روبوز تاني دونك لي روا زيانين كانوا هذا الوقت كانوا يخرجوا كانوا يعملوا دي سيونس حلقات تاع ديك حلقات القران بين العلماء اللي يافي انورميمون داكتيفيتي كولتورال داكتيفيتي سافونت اللي كانوا يعملوها في هذا الوقت والقران والقراءات ولا هذوك حلقات تاع ديك قراءه القران كانوا يخرجوا القران حلا فيرسيون لا ديرنيير فيرسيون تاع القران عثمان بن عفان رضي الله عنه هاد لا فيرسيون تاع القران كيش وصلت لتلمسان هاد لا فيرسيون جابها او كور دو 8 سيكل جابها هذاك لو جون اللي هضرت عليه نهار اللي هضرت على كوردو عبد الرحمن الداخل ولا عبد الرحمن البرومي هذاك لو جون اللي هرب من لي بيرسيكوسيون تاع العباسيون في المشرق جاو الى غوفوندي لا ديناسي ولا لا ديناسي ولا الدوله ولا الاماره تاع الامويين في الاندلس هو جابو معاه دونك هذاك المصحف قعد معاه حتى اللي الموحدون طاح في يديهم باسكو ا مومون دوني الخلافه مشات جاو عاود موراهم المرابطون مشاو عاود نقلبوا عليهم الموحدون دونك كي جاو الموحدون دونك هذوك رفدوا هذاك المصحف سي ديفوني ان بوتان دو غير وقعدوا يعبيوه معاهم في الحروب وقعدوا تاني كيستعملوه في رمضان يقراو فيه يتبركوا به هكذا حتى اللي قعد جوسكو ديرني هو jusqu'au dernier calife المعتضد il s'appelle المعتضد il avait en 1247 il y avait une bataille du côté تاع تلمسان بين الموحدون وبين لي تريبو اللي كتقابدا اسات ايبوك تاع ما بداش الدوله الزيانيه دونك طاح هذاك المصحف ومشى il est tombé entre les mains de des gens ومشاو يبيعوه مشاو عملوه حل نهار اون فونت في حل مارشي
بوندون هذا النهار اللي كان هذاك المارشي مراسل بن زيان لو فونداتور كان فايت، قال لك إلي تي هكذا، كان يبيع كان يمشي في لي مارشي، كان يدور حتى شافو. كي شافو عرف القيمه نتاعو، عرف لا فالور نتاعو، داك واش يعمل شراه فيك ان بو دارجون، يعني ماشي بزاف، شراه وخباه. دونك حتى الدوله الزيانيه كانت تستعملو، مراسل بن زيان وولادو وحفايتو كانوا يستعملوه بوغ سيت في رمضان، يخرجوه سوفون في ليله القدر وكانوا يقراو فيه. نهار اللي اون 1337، نهار اللي الدوله المارينيه جات حاصرت وقبضت التلمسان وطاحت التلمسان في يديها، المصحف حتى هو طاح في يديهم. دوك الدوله المارينيه رفداتو، هي اللي ولات كما نقولوا لا بروبريتير تاع هذاك المصحف. دوك حتى هي قاعده تعبيه معاها وتعبيه تقرا في الحروب وفي رمضان. حتى لحد النهار وقعت اون باتاي مجات طريفه، مجات في الاندلس، ولي كريتيان ربحوا المارينيون، وهذاك المصحف طاح في يد لي كريتيان. ولي كريتيان قال لك عاود باعوه من جهه البرتغال، عاود لا ديناستي ميرينيدا لا ايسي ا بليزيور ريبريز دو لو لوكاليزي اي دو لو راشتي، مي ما صابوش. دونك فينالمون هاد حتى اون 1345 1344 45 قال لك سمعوا باللي يافي هذيك لا فيرسيون تاع القران، هذيك الفوليوم تاع القران هذاك خرج، ولاو يبيعوه قال لك من جهه البرتغال. هما او ديبي قاعدين يفتشوا عليه وما صابوش، حتى بليزيور زاني ابري صابوه، وقال لك شراوه سا كوتي دي ميلي دو بيس دور، و ا سو جور زعما تودر ما صبناش، اون سي بلو سو كي ديفوني. Donc Tlemcen, il n'y a pas une ville aussi traditionnaliste et moderne à la fois que Tlemcen. Tlemcen في رمضان جو بونس à l'image تاع l'Algérie ولا des autres villes في l'Algérie. تلمسان تحس براسك باللي في رمضان هكذا. حتى هما on a gardé quelques traditions، الجوامع ينيطوايوهم. je dis pas غير في تلمسان، je pense que c'est ailleurs. تاني راني نشوف فيسبوك beaucoup de jeunes تاني qui font هذا لو travail لي ميم حتى في لي ميزون ديار الناس دائما ينيطوايو ديارهم، ينيطوايو الجوامع. c'est-à-dire c'est une célébration كما قلت لكم. رمضان c'est comme si on se prépare, on se nettoie, on se purifie pour accueillir هذا le mois sacré. وثاني كانوا تلمسان على ليبوك وغ الفان 19 ديبي 20 الجوامع هذوك المصلى وهذوك لي زيكول كورانيك، الكتاب اللي يقراو فيها القران. دوك الناس كامل تجري بوغ انسكريغ ولادها، باش تسجل ولادها في هذوك الكتاب، في هذوك لي زيكول كورانيك، باش يتعلموا ويحفظوا القران. دونك حتى قال لك كامل قال لك دابخي لي فرونسي، لي تيموانياج تاع لي فرونسي، قال لك لي جوامع كامل ولا هذوك المصلى كامل ايتي كومبلي. الدراري كانوا يتعلموا بالسيف عليه يدخل في رمضان. سي اون اوكازيون باش ولدو يتعلم وباش يعمل لي فور باش يتعلم القران. قال لك التلمسانيين تاني كان نونفون غارمون سو كي ديباس 10 ما يعملوش رمضان، ستادير كامل ا 10 خاص الولد ولا البنت تكون تصوم كالكو سوا لي سيركونسون، يعلموهم تصوم. دونك كانوا يدخلوا لهم هذيك لا كولتور تاع الصيام تري جون في ولادهم. دونك هذا علاش ولادهم افون ميم 10 يكونوا ديجا يعرفوا يصوموا ويكونوا حافظين القران. وثاني التلمسانيين يزافي 4 تاع النفقات، زوج نفقات هادو يسموها النفقه ولا النفقه كما يسموها النفقه بالتلمسانيه. عندك زوج نفقات سيتي في شعبان، وزوج نفقات في رمضان. زوج نفقات تاع شعبان سي بور سو بريباري لرمضان، وهذوك تاع رمضان هذوك اون لي في باش يتصدقوا، باش بور ميتر اونكور بلوس ديفور في الخير وفي الصدقات. دونك في شعبان سيتي لو 15 et le 27. وعندك في رمضان لو 16 et le 27 حتى هي لو 27 ايفيدامون تاع ليله القدر. دونك ايتون دوني كو والماكله تاع التلمسانيين سوفون الي بازي سور الحريره، كانوا يعملوا الحريره، وكونتريرمون دي زوت ريجيون في لو سونتر مثلا اللي يعملوا الشوربه.
Donc c'était ça à peu près. évidemment عاودوا يعملوا البركوكس ويعملوا تانيك الخبز، كانوا يعجنوا الخبز ويعبيوه الفران يخبزوه ويجيبوا. دونك سيتي هادو هما لي تراديسيون غروسو مودو. عاود مور قال لك مور الفطور دوك يكملوا التراويح كانوا يمشيو يقعدوا في القهاوي، كاين اللي يكمل الدخان، كاين اللي يشربوا، وكانوا يعملوا دي سواري دو ميوزيك اندالوس يعني كا ليبوك. راكم تعرفوا هادشي. ستادير قعدوا هادو حتى هادو كانوا كاع ديرنييرمون في لي زاني هكذا العام اللي فات ولا شاك اني يعملوا هكذا دي فيستيفال تاع لا ميوزيك اندالوز بوندون رمضان. دونك ستادير شاك ترونش تاع لا سوسيتي افي سا بار فهاد لو موا ساكري. ونساو لي فيزيت بين لي فامي. دونك سيتي هكذا توجور بوندون لو موا دو رمضان. Alors, je reviens sur les principaux événements historiques passés pendant le mois de Ramadan. C'est un article que j'ai écrit il y a plusieurs années, mais je vais vous le citer quand même parce que c'est très intéressant. Donc, Ramadan était le mois de toutes les ferveurs religieuses parfois. Elles étaient exploitées militairement pour accroître la combativité des musulmans. هكذا كي يجي رمضان كانوا يحفزوهم بزاف، كانوا les motiver les troupes pour faire des batailles. pour يقول لك رمضان الناس اللي الشياطين مكتفين بباب جهنم من بلاد. دونك الناس اللي حتى تمشي بوغ فار بون سي سور كي انسان كيعمل اون باتاي ويستشهد سي سور يمشي للجنه. مي توجور ايتي يزيدوا يحفزوهم، يزيدوا اللي بوس ا افوار بلوس d'énergie, plus d'efforts pendant رمضان. Donc quelques événements évidemment ما نهضركمش على لي باتاي، نهضركم حتى على le devenir de certains rois ولا de certains sultans زيانين. باغ اكزومبل في تلمسان، تلمسان سيتي لا مور تاع السلطان الزياني ابو تشفين بروميي. هو سيتي نهار اللي دخل عليه ابو الحسن الدوله المارينيه اللي احتلت تلمسان. سيتي لو 27 رمضان 739 ce qui correspond au 29 avril 1337. غزوة بدر سيتي لو 17 رمضان évidemment deuxième année de l'hégire، هذه ما نساوهاش. لا كونكيت فتح مكة سيتي في رمضان de la 8e année تاع الهجرة. La conquête de Chypre, c'était en 688. Donc les musulmans, les musulmans, ils ont conquis l'île de Chypre, قبرص. وكان عندهم l'empereur تاعهم كي اسمه Justinien II. وعبد الملك بن مروان c'est le khalifa, le grand calife تاع الدولة الأموية. Il signa un traité مع هذاك Justinien II. C'est-à-dire que Chypre, l'île, elle était dirigée d'un point de vue fiscal, militaire et politique par Dawla al-Amawiya. Justinien II, c'était un byzantin qui dirigeait tout ce qui est côté religieux ou administratif. Il payait énormément de tributs. كان يخلصوا الدولة الأموية هذاك الوقت، وقعدوا هكذا pendant 300 siècles 300 ans pardon 300 سنة وهما هكذا. La conquête de Rhodes, c'est une île grecque qui a été attaquée par les musulmans de Muawiyah en 654. Elle fut occupée par eux en 673 et utilisée comme une base pendant le premier siège de Constantinople en 674 et 678. Donc, Khalifa Muawiyah radiallahu anhu, il a attaqué avec l'île en 654 et elle a été conquise en 673. Alors, c'était comme une base ou comme une arrière-base pour préparer les attaques, les hajamat à la Constantiniya, c'est-à-dire la première fois en 674-678. La conquête du Sindh, ou le Fath Bilad Sindh, tout ce qui est Pakistan avec le djihad, avec le Bilad ou le Hind. C'était évidemment c'était le Dawla al-Amawiya. J'ouvre une parenthèse, c'est que Dawla al-Amawiya, elle a subi énormément de mensonges et de défigurations, c'est-à-dire كذبوا بزاف على الدولة الأموية، surtout نهار اللي ناضت الدولة العباسية. علاش؟ خاطر الدولة العباسية هي انقلبت على الدولة الأموية. Donc automatiquement souvent quand il y a une dynastie تجي فوق الأخرى الناس تمشي مع الجديدة وتقعد تقطع وتمنشر في l'ancien. L'histoire l'histoire des musulmans l'histoire réelle les gars de يكتبوها et tout c'était très tard في الوقت. c'est-à-dire que بداوها quasiment حتى وقت الدولة العباسية اللي بداو يكتبوا l'histoire. والسنة النبوية ما بداوش يكتبوها يدونوها حتى وقت الخليفة الأموي عبد العزيز
Khalifa Rachid al-Amawi السادس, Omar ibn Abdel Aziz. Donc, vous voyez bien, il y avait comme on dit, une gap, un trou dans l'histoire interne. Donc, c'est pour cette raison, parfois, il y a des choses qui ne sont pas justes, ou il y a des choses zaïdines, ou les historiens, les gens de compétence, ils des choses ont été rajoutées volontairement pour dénigrer ولا باش يفسدوا السمعه تاع هذيك الدوله ولا تاع هذاك الخليفه ولا تاع هذاك السلطان. هكذا كانوا يعملوا. دونك جو ريفيان فتح بلاد السند والهند. هذه سيتي وياك الحجاج بن يوسف الثقفي هو اللي لا ديسيدي il envoya محمد ابن القاسم الثقفي. C'était une femme, elle a été maltraitée ou elle a dit Waya Hajjaja, ou c'était obligé, ou qui se mahal Hajjaj bin Yusuf Thaqafi, il envoya avec le commandeur Tiaou, ils ont conquis avec le territoire. Ramadan 711 se déroula la bataille de la conquête de l'Andalousie. Marakat Shidona ou la Marakat Lekka, Wadi Lekka, c'était Tariq ibn Ziyad contre Rodrigue, le Visigoth. Donc c'était force Ramadan, évidemment. فتح عمورية ولا يسميوها معركة الغضب. هذه c'était en français sac d'Amorion à la mi-août 838. C'était une campagne abbasside, l'Abbasiyun, qui a été dirigée par Al-Mu'tasim, Khalifa al-Abbasi al-Mu'tasim, où ils ont représailles à des expéditions byzantines conduites par l'empereur Théophile sur les terres frontalières arabes l'année précédente. Donc c'était une bataille assez... Les événements, ils ont changé le cours de l'histoire. Il ne faut pas oublier ça. La conquête de la France, la présence sarrasine au nord des Pyrénées correspond à la présence pendant plusieurs périodes, en 719-973, de la Narbonnaise, puis de la Provence par les populations arabo-amazighes connues sous différents noms comme arabes, sarrasins ou les Maures. Donc vous savez bien, l'Arabe ou l'Afrique du Nord, peu importe comment ils avaient conquis ou ils étaient installés dans la région de Narbonne, Arles, la région Paca, la région, il y avait l'Arabe qui a fait plusieurs années. Donc c'était la conquête de c'était pendant Ramadan. La conquête de Syracuse en Sicile, les musulmans conquèrent la ville en 878, la dynastie Al-Ghaliba, qui régnèrent sur la Sicile jusqu'à la seconde moitié du 9e siècle, du 11e siècle, pardon. La bataille de Manzikert. C'est une bataille très intéressante. Elle a eu lieu le 26 août 1071. C'était l'armée byzantine de l'empereur romain IV Diogès qui a été mis en déroute par le sultan Seljouki Alp Arslan, près de la ville de Manzikert, actuellement Malazgirt, en Turquie, au nord du lac de Van. Donc, c'était pendant il faut la lire. Donc, parce qu'il y a ils étaient l'armée turque. Turc, je dis bien turc, c'est pas ottoman. C'est une autre branche des Turcs. Donc ils ont mis en déroute l'empereur byzantin, où ils ont permis un nouveau chapitre, l'ouverture d'un nouveau chapitre. Ils ont complètement bouleversé la carte géographique à cette époque. Ils ont redistribué les cartes par rapport à cette bataille. Elle est très importante. La bataille de Harim, la victoire de Nordin Arab ou la Nordin Zinki, est sur une coalition de princes croisés de l'Empire byzantin et du prince Toros d'Arménie, survenu entre 10 et le 12 août 1164. Had Nordin Zinki, c'est une histoire, c'est un personnage historique important dans l'histoire interne. malheureusement ما نسمعوش كامل بيهم في لي مانيوال سكولير وكان ما نهضروش عليهم باغ في اليوتيوب ولا بارفوا في لي زيميسيون دوكيومونتير ترافا لا تيلي حتى واحد ما يسمع بهم. نور الدين الزنكي c'était un grand chef, c'était plutôt installé من جهة سوريا, من جهة tout ce qui est le Moyen-Orient اليوم. mais حنا نهار ثاني دوك نجيو نهضروا عليه. La bataille de Harim, c'est très important. معركة حطين, donc vous la connaissez. 4 juillet 1187, c'était Salah ad-Din Ayyubi, Fath al-Quds, vous devez le savoir, sinon c'est grave.
Donc Salah ad-Din, la conquête de Al-Quds. هذيك عاود معركة عين جالوت هذه c'est très important يعني le 3 septembre 1260 qui oppose les Mamelouks contre le Mamalik ou la Dawlat al-Mamalik contre l'armée mongole dirigée par Holako Khan. C'est les Tartares, ils ont failli, ils ont anéanti Bagdad, ils ont énormément de villes. On va dire Marakat Ain Jalout, c'était le point de l'effondrement les Tartares, les Géos, les Géos, la Mongolie actuelle. Et c'est très important, donc nous allons Inch'Allah, qui يجي الوقت نهضروا على دولة المماليك وعلى قطز والظاهر ببرس. Ce sont les deux personnages. La bataille de Marj Safar, appelée aussi Marakat Shakhab, c'est le dernier effondrement des Mongols Khanid avec les Mamelouks en Syrie du 20 au 22 avril 1303. Par la suite, les Mongols ne refranchissent plus Al-Fourat. C'était une bataille qui a complètement repoussé les Mongols à les territoires arabes. Suqut Constantinia, qui a eu le 29 mai 1453, après le siège de la ville par l'armée ottomane guidée par Mohammed al-Fatih. Constantinia, c'est l'actuel Constantinople, Istanbul, l'Islampol. La guerre de Crimée, qui opposa en 1853 à 1856 l'Empire russe à une coalition formée de l'Empire ottoman, de la France, du Royaume-Uni, du Royaume de Sardaigne, provoquée par l'expansionnisme russe et la crainte d'un effondrement de l'Empire ottoman. Le conflit se déroula essentiellement en Crimée, autour de la base navale de Sébastopol. Il s'acheva avec la défaite de la Russie, formalisée par le traité de Paris de 1856. La Crimée, avec les Vladimir l'Ukraine, avec le bout, avec l'Ukraine, les refdou dernièrement, il a été colonisé ou reconquis par la Russie. Dernièrement, les événements, les événements qui est l'Ukraine. Donc, l'Andalousie a quelques événements qu'on peut noter. La conquête de Nibla, c'est une ville, l'Andalousie, elle a été conquise sur la province de Huelva, mais j'ai fait le sud à l'Espagne, mais pratiquement le sud à l'Espagne, donc elle a été conquise. La campagne de Montéléon, c'était pendant Ramadan. La formation de la monnaie, c'est un événement historique par le calife magnifique Abdelrahman al-Nasser. Abdelrahman al-Nasser, il a fait une monnaie califale, c'est-à-dire qu'il a annoncé le khilafa al-Amawiya fil Andalus Ramadan, c'était pendant la période de Ramadan, ce qui donna une nouvelle expansion, un nouveau visage à la présence des Umayyads fil Andalus. وثاني الموت نتاعو هذا لو كاليف magnifique Abdelrahman al-Nasser ou Abdelrahman III, c'était pendant Ramadan, Allah yarhamou. Donc vous voyez bien que Ramadan c'était pas juste c'était pas Shahr al-Khumul ou Rugad, c'était plutôt quelque chose, c'était plutôt un mois, les Nas faisaient énormément d'efforts, كانوا يجاهدوا كانوا يعملوا énormément ما كانوش راقدين. Voilà, c'est ça ce que je veux dire. ما كانوش راقدين, bien ils étaient éveillés, ils étaient prêts à tout, notamment aux batailles et à la conquête des territoires ou à la défendre des territoires. Donc voilà, هادو على les principaux événements, les principaux ce qui a changé, des batailles, des décès, un nouveau départ pour telle ou telle dynastie qui a marqué qui a changé évidemment le cours de l'histoire après. Donc je pense que j'ai tout dit. C'est très important pour les retenir, mais je ne pense pas que vous allez les retenir tous, mais ça au moins quelques événements importants. Tiens, Inch'Allah, plus tard donc nous allons sur quelques événements parce que souvent généralement oui on le retient mais بصح ما نعرفوش le fond, donc هذا علاش ان شاء الله دوك نحضروا عليهم.
دونك نقول لكم ان شاء الله صحة فطوركم، صحة سحوركم، بارك الله فيكم، و على سيمين بروشين. شكرا، سلام.